Okay, so seo cabal in é it's míorpunca seacht ríis just riisilim go raibh deire an fís an déirnach beáín annach chud cainte. So tá mí chun ritríd a ríis an rial trapezoidach dír go fechant feimine agus an son nuair a bhín achar cuar agat atá beáín eisteach dáhéamh. So dús nig mí ar an bhfuil ceist mar seo agat y-ash idul sús agus síos agus x-ash idul trasna agus go bhfuil mar hampla cuar éigent mar seo agus tugtar an find it. So a rís just úsáid mé an sampla tá sa leabhar ar leathnach a 274. So deirtar leat gur bé f of x mar sin x cearna luide 8x mod 70 agus testí móide an achar faoin cuar seo a áil sús có fada le x codum le ceathar. So sús có fada le seo. So an rudí dhéanann tú ná in áit x now an si déanta go an tasa sóiseach so bechorg meis ar fad in áí seo dhéanamh chuirteach bunam x codum le náidir dús agus ar dhéann tú éis sin fein tú amach go bhfuil y codum le 70. And so an céad líne atá mí gúsáid ná an cean seo an céad trapezoid ná é sin sús go dtí 70 ar chuann tú f codum le héan cearnathe luide 8 fá héan mód 70 agus fein tú y codum le 10 so ag x codum le héan beag y codum le 10 mar sin le f x codum le 2 mód 70 le x codum le 2 beag y codum le 5 mar sin x codum le 3 y codum le 2 so x codum le 3 y codum le 2 agus x codum le 4 bla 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 tá sé leir y codum le 1 mar sin. So inis sin y héan fecinn sibh an irde tá get ná 70 y 2 an irde ná 10 y 3 an irde ná 5 y 4 an irde ná 2 agus y 5 an irde ná 1 agus ní mé chun an firmne ar fád scríomh amach ríist don rial trapezoidach tá sé sna tablaí matematice má tá cara tásáil ach an rudí dhéanann tú ná tógann tú an bound h agus fecinn tú an fad idir gach cean do seo idir nád agus héan idir héan agus 2 idir 2 agus 3 that's héan. So the h cum le héan so it's h ar 2 fá an céad cean which is 70 mód an cean déirnach which is héan móide 2 fá sim gachar eile so 10 mód 5 mód 2 so that's sin le fá 80 móide 2 fá 70 sin le fá 2 fá 70 sin trocha cehar agus 80 sin dalgar bur an 52 agus le 52 sin 26 agus ó an achar faoin cuar an seo ná 26. Ní dom go sin róheachar bhfuil an darport an sampla a déanann sé ná deann sé leat actually chun bheith go thomlan crín faoi an achar tá ann ná 25 go le bacht an focail sin bacht is accurate nó crin exact agus má deirtar leat gur bé an achar bacht is actually 25 bronn is 1 tríon ní le an cuineach siar chuna san éon fá an aráid céitadánach a oibre amach hála sin dún cabla le cethar gaban aráid céitadánach chuann tú an aráid thar an fíor luach agus médig fá céad. So má bhór mórna 26 agus an aráid an cean ceart ná 25 agus 1 tríon so chá sin an aráid sin gáthríon agus dáhrí sin chun an aráid céitadánach a oibreach the percentage error chuann tú an aráid which is gáthríon thar an fíor luach
agus médig fá chéad agus má chuintú sin isteach san ábhain an rud aonú ná feicindú sa leir dópan go sé trí fangéad. So sin an céad sort ag buintú sa as féim agus achar faoi chuair a oibriú amach. An dar sort tá sé annachas súil le an gnáceann a rinnemar sa céad fí seán. Agus má smíine siú dín céad fí seán an anad cearnóg mar sin tusnúach le gá taobh atá go thumláin díreach agus cuarachar ar bor mar sin. Tusnóid an seo ar bun agus chuirmid cuar éigent an sin agus déitmí sé sinna oibriú amach ní léon oiban san. Ach an anad just cuar a taobh bháin an lína tá actually gá chuan gin. Now, má échan tú go cuioinar seo an iirde nuair a reinint éis seo ag cúplapót agus má dhéanamid é roint sús a 7 pót, so beg y a héan, beg y a 2, beg y a 3, y a 4, y a 5 agus y a 6 and then tá y a 7 a rís an seo. Má échan ar sin an iirde atá ag y a héan, well, is náid. Níl éon lína ann so níl éon iirde ag y a héan. Y a 2 díreach tógan tú an tós an slíor fad sús agus síos. Just déanamid sin in tap difriúil mar sin. So sin iirde y a 2. Má sé seo 4 agus é sin 2, well then y a 2 is 6. Simig an gá ceann le chéile. Díreach an slí chéine. Má tá an bór an seo a 4, the y a 3 agus hís an seo it's 3, well then y a 3 in a omláin sin 7. Etc. an slíor fad síos. So na hibrecha an a rís seo just sampla tá leathnach 275. Na hibrecha atá ar seo ná mar seo obviously ní an mó léirháid mór an cíl lin mar níl sé mar an ggéine agus so y a 4 sin 6 mód a 5 which is 11, y a 5 sin 7 mód a 6 which is 13, y a 6 sin 6 mód a 4 which is 10 agus y a 7 má thugann se faoi dara a rís níl aon iirde i gceist, so that's náid. An déit mí an achar fad a oibriú amach h hard dó h sa cá seo is aber mís dó, I don't know mar sin. So dó hard dó mar sin. An cé cean móda an cean déirnach, so náid sa gáchas, móda gá irid 6 móda 7 móda 11 móda 13 móda 10. It's cormlet blah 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 whatever it is. Nábí rohórfií it's good deal mata go díreach mar an ggéine an seo le an gná sampla. So tásúlan go déine sin beáí níos mó cíal ná an fí seán a rinne mé ar an danach. An rud dhéana mé amórach ná déana mé printáil amach ar cúpla ceist ó popperí scrúdathe. Chum gáín cleachta íana bhar ceisna achar agus tuirt óna popperí scrúdathe, mar seans nach méid mé sa rán ceapan gúil méid dul le blina 4 agus blina 6 amach don tróna. So seacha sin leir mé sibh ar an luúin muna feicim sibh amórach. Slán.